ngizidi impossible yavovela mambo momotutukidi mmono vovo nkangwa ngola utadila kadenzo zimene vagulwa enzo zilelo vantoto mayala makungola masemabe ngodizame yeno luvuende vana kunde ya aina ya kimfumo yeno lukwenda kutuvovelanga empovi za yeto nkangu yeno ngizimoke na yeno mundinge to wau ya kisinti ya kikongo kadi munamputulukezo wantu bavovele ke luta kutu wako wau mono ngizidi mpasivo ya mokene na mundinga ya kikongo ndinga imosi vovokanga mpe kuna ngola dodokolo jeno lumonanga impasi za nkangu lutaninanga enkangu voka luzeoko bika ya luzaisa mpasi yeno lwafonga lwavuanda lwakosoka vanakunde ya ina luvuandilanga pasi lwatale mambo mangola mancheto angola nkangu ufete kala vanafulu mpasi vo oyeno lwabokele lwavo mayala oyeto luyalu yeno mayala yeto lutuku yalanga wau oyeno lukutu yalanga empasi za yeto nkangu keluzezoko kelumonanga zoko lutakutuvonda munakete lutakutuvonda kadioko kovonda talo mwana utaketa didila utamone mpasi zangu diandi ovengena ekyufuta olozele mpasi vokatela mese gyaka yani yanzo kadenzo yizeno zinalulekanga izazi na kikilu zilendi bokelelo avo nzo okotele munanzo tadi divo nzo kikilo yayi kanje gyaka ya yeto nkangu gyaka kwanikaka tulendi obokelela gyaka yanzo omuntu tela mese gyaka yandi kancho yeno luizi de gyaka ya onto lumeneyo gula yibwidi vana ntoto owantu benanoke nemvula vana ambazi wana nsedia ngatu bika ya luyuvula luna yo wane luna yatekolwe nanga ke luna yo wana kunanga ke luna mpe yatekoloko wei ke lulena mwenanga mpasi za yeto nkangu ko wei ekintsanga kya nkangu kwa yeno yimbote ikiese kieno ekolo to avovangavo mundele waiza kutu yala mundele wakalavo ngase mayala kuna ntietu wa mundele waendanga kolo kancho yeto nkangu angola twakinu mmona kutoka kempasi twakinu dila kake kintsanga kya menga kya nkwete swameno oyeno lukutu yalanga mayala meto manti angola yeno aonzo kitakatula muntu kuvoze kaka vofulu okalanga kiao kuna nzo ya kimpovi kundo kalanga kiao vuandanga mpasi vo wawa mpasi vo wavova ingeta wavova owo yeno aonzo munankati kaka muluina empasi za nkangu angola munadia owana kwenda nonye mwadia mna mafuku yeno kwa yeno lutadila vanantandu za meza madia mana mamfunu ngiampila mase yezingudi yeno luinina kadiongudi kanikuto mwana ose kanikuto mwanandi ovenge diambi tumba ke kuntumba kanti ke kumvonda ko kanti oyeto nkangu angola tutavondwa kwa yeno omuntu ovangide ngolo zani ovaikisikikilo ngolo zani za onto no munito mpasi vokatela misaka ke gyaka ke zinzoko isazina gyaka kwanikaka mpasi vo owantu batini nango mwini batini nanga emvula
kanto yeno fukia mbi lunaki yao onkangu voka sumbi di kwendambo ya ina yeno ke luvuidi konfunuko kanto onkangu voka manasumba kako otungi di luyambu idi mpe batunga bakota mpe munazinzo yeno luize de luudidi ulugulanga mpimpile ya ina kelubuku kuba vana fulu kyankakako kelukuba tadisa fulu kyankakako luendo kuna luenda kudiva vila diaka mpasi kiadi yenkenda yaoncho tunuani nanga vavancha ntangwa sala bisala sala bisala kelutani nanga kaka vumu yenoko kelutani nanga kaka makanda menoko kanti nkangwa oncho no enkunge tovo wa munamputu bokelelo ngavo ino nacional unso povo masonação iyeyi ovovo nkangu umosi kaka weyi ankaka bena jangalala buka kekete kijangalelanga kanse unkangwa oncho no unadila kiluta munansoniko vo muntu aoncho no kuna ngole itima diani zinu diani vokamona kakevundu kavaika katayengola omuntu aonta itima kenadia odiamdati mpasi ziwokele zisakidi omuntu utanuana ngudizanga nizitanuana masemanga nimetanuana bakatuka munanzo za mfitila mpasi zina voyeno kaluze mpasi za fitila nzoko onkangu mpasi wa una uzezo mono ngita voveza uwa ovava empasi za zina nzezo empasi za zina nzezo za fitile nzo unayo wana mpasi oyeno mpasi za zina kezuluzezoko idina volutani na enkangu vulu mwene vwefulu kiakina yeno mfuno luvuidikyo lutunga fulu kyankaka luakatu lo wantu babana vana fulu kiakina yeno luvuidio mfuno ketinkilu mwene vavana lubatudi de fulu kyankaka mpasi vwe fulu kiakina yeno luvuidio mfuno luatunga kwenu wa yeno kai waunako yeno luizi di luhudi di kaka lukatu kedia kayanjo ya onzo vana ntoto talo wana nsedi beta nnoko mvula talo muano ndio yo wa mvula 15 unaketa didi le mpasi za ngwandi yeno kikilukelu na intima myaki wantukwe keluna intima mya nsunikwe maonzo tuvanganga vava tufitila mukanika yenoko kanti kwa waneno kanika waneno kwa tekolweno yaonzo no vava sala isala mbote kutuvo yetu aonzo no twalungila ekinga na kitewanga munandinga mya kikongo ya ingita vovela dia mulungila kanti ke mugyuku tako kanti kwa yeno owantu lukutu yalanga kwa yeno vo dia mugyuku take mulungilako mpasi kia dientantu kuna kwa yeno lutani na ngenkango ke lutani na ngakaka makanda menoko